Hai, hei, ngapain pada ngantri depan pintu? Ngapain? Nggak ada yang keluar. Udah ngantri, ada yang mau keluar. Ada yang mau keluar, antri depan pintu. Ketuanya tuh paling depan tuh, ketua geng. Hei, nggak ada yang nyuruh keluar, nggak ada. Nggak ada. Orang udah malam juga. Mau ngapain malam-malam keluar? Udah di dalam aja, besok aja keluarnya ya. Ini kamu nih tukang ajak keluar nih, ini nih. Nih. Ini dia pelakunya.